Siyempre, singa marumang kay nangola, singa balbaleg nangolay bela ya problema yo. Antak la tan ay, sigurado problemad kaasawaan yo tan, awa. Selkima. Tua tay imbagam. No anggapoy sueldo, pungot-pungot da. Pero no wala, walay sueldo, makayang. Dapat ipaglaban ang sweldo. Sige, pre, antoy problema mo eh? Inter ka to, pre. Sino eh? Taga makalukon. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka. Yan. Sika, pre, antoy problema mo eh? Siya, pare, say problema, no kada mangking kami, anggapoy gana to. Akin, pre, ey? Pianon to, pre? Ta kada mangking kami, anggapo lay naigunot to, no mapay buek ko ay ni, ni? Kung wala ka na, makapita. Sika balet, pre, antoy problema mo, eh? Ay, siak, pre. Ay, say problema, papepesagen to ay nagawaga. Kinay! Andres ka maong! Antoy ginawa mo, eh? Pre, kabat mo ak. Eh, siyempre, nampesak ak, ta inarok. Mahal kita, pagkat mahal kita. Sika met, pre, ay. Antoy problema mo, eh? Siak, pre, say problema, lanang ya bano ed kakainom ko. Akin, pre, oy? Say balang to lanang et walay bii. Akin a, walay bibii, oh. If I were a girl, even just for a day. Sika, ey. Antoy problemad asawa mo, ey? Siak, pre, say problema, manpapadagid siak. Antoy problema saman, ey? Dagi labat. Eh, ta agay lay taba to. Di kita pipilitin sa timpang. Sika, pre, antoy problema mo, ey? Siak, pre, say problema, schedule mi komun natan, pre. Akin, eh? Anta gawa, eh? Tolay regla to, pre. Sayang na sayang talaga. Dating pag-ibig na alay sa'yo. Minom tila. Eh, gapo. Ang dami, dami, daming maiingay dun sa amin. Okay, tagal ko na nag-iikot para hanapin kung sinong sumusulat at humihingang malalim. At hihilaw ang kanin kapag siya nagsasalita.